ha'akakai o te hakamanu. I te motu o Nuku Hiva i te henua 'Enana e ha'apeia ko'ika nui. Mea 'oa te ha'apeia a te po'i i teia 'a, i teia 'a, i te tau haka me te tau himene a te 'Enana mei te henua 'Enana. E 'o Te'iki Keuhina te haka te'e haka. Tutui to ia 'i'i no te meita'i o te ko'ika. Mea hanina ia i he'e mai ha'amoti'i i te paepae piki vehine no te kaituto i mua o te ava tai. I 'ei'au pepe'u i to ia koekoe i te au 'i'i o te henua, ma 'ei'a toko'ana mai i te pepena i te tau himene me te tau haka hou. E mea ve'ave'a i hua'a. E ua tihe i te ava e he'e aia no te ha'atutuki me to ia tau pā'io'io i te tahatai o Taiohae. I huava ana mai, mei 'oto te ao te tehe'ia o tenei manu e moko he tātā ana i nā pekehe. No to ia kanahau, ua pī Te'iki Keuhina i te maha'o. Me he mea e 'okoa aia i to ia nino i te 'aka'ia nā 'i'ima māho'a me he pekeheu. Tutukina te menava me te tahe ana mai o nā vaimata. Me he taki 'eo i hakahua mai 'a mei te mema oki, ua 'oko ia ia i te himene'ia. Hauhe 'e, hauhe 'e to'u manu e ona 'a māho'a pū. I tihe ai to ia ma'akau i te hana i tupu i nā pō 'omua i tua mai i Hatihe'u. I 'oto huaka'avai nei o Hatihe'u, ua mate te tuehine o te haka'iki o Taipi. Unuku mai te mata'eina'a no te hupa i te ko'ika. E ua 'ite 'ātou takitahi, e noho te kuhane o Teimate e to'u pō. 'Atahi a vai mai to ia nino. 'O ia nei te ava ha'apei no te ha'ama'akau i te tau 'eka'eka o te pohu'e'ia. I vae ai te po'utu no to ia 'apaona, te haka mai te haka manu. Ma te hopu atu a te pupu Poko'ehu mo to 'ātou komumu no te kave i te hati'ia haka. Ua pī te po'i i te maha'o no te kanahau me te keva'i o Tahia te Mata. Ko'e nui 'ātou i 'ite e tahi hana a ti'i te 'eka'eka. Mei kiu mai, 'a'o'e nui i 'oaka i titahi vehine mei o 'ātou i te haka mai me he mea nei. Te hati 'apaona o te komumu, he'e atu te kuhane ma 'oto te hihi'o mati. E ua vai mai nā te po'i i te nino no te tāpa'a me te paku i te pani me te tau keka'a. A ti'i to te tau kuhane o te henua 'Enana, ua he'e atu to tenei po'utu i Kiukiu, e mua a'e no te motu Hiva 'Oa. ihu ava i te ka'avai o Puama'u i te motu Hiva 'Oa. E noho ana i o he tahuna i te tahatai i titahi ka'ioi o Hi'imoana te ikoa. E kai taha me te ika taheu te ha'a. Ia ha'api te tai ua hati te ka'u i o he tahuna. E ia hu atu te ka'u i te moana, e ata tei 'ite'ia i ta'a he vaevae i o he one. Pu'aki te ata. E haka tu'ena ana. 'I'e a Hi'imoana me he manu e pihatu ana i na pekehe ua hopu mai i 'oto na 'i'ima i te ata a te tai i vai mai. Ua tihe'e'e i te ao ma'ama, he vehine po'o tuoko. Me te kave i o he ha'e, ha'akau i te vai, me te ha'auhi i te tau pua taetae. 'I'e i'a, ua 'ite ia ua uhi'ia ia e te hinena'o. Hanau te tama. Poena'iki te ikoa. Ka uo'o i te a'o Hi'imoana me te vehine o Tahiatemata. E mou po i mu'i iho, ua haka'ite atu te kui i te tama i te tekao o toia hua'ai pohu'e a'e i Nuku Hiva i te ka'avai o Hatihe'u, te ati o Taipi. E i te pi'ia o te 'onohu'u o te 'ehua, e no te koho'a e 'ite i te tuna'ia o toia tau tupuna, ua pi'i atu Poena'iki me te tau toa o Puama'u no titahi kotu hoe. E kou te'e kiko 'ena ana to 'atou. E vivini ko'a i te hakatu o te henua o Nuku Hiva, ua tau atu 'atou i Hatihe'u. Uko ana 'atou i te popoki a te po'i o Taipi me te kai'ia atu. E o te tama hou tei ha'apae'ia. Ua hu'ia i o he 'uama. E tikono ana mai tei vai'ia i vaveka o te ke'a, hei ana iho no te ha'akao'ia ihu me te haha. Ue ana 'u tenei maha. Vava'o ana 'u i toia ikoa Poena'iki, te ikoa o toia kui Tahiatemata. Titahi 'a, ua tuku te toa i te pua ika i te ueue o tenei maha'i i Humu'ia. He mea hemo pu ia ia te ha'ahitia i te ikoa o Tahiatemata i mate e te tuehine o te haka'iki o Uhutete. I tohuti atu ai te toa i o te haka'iki me te pe'au: Eo, e Uhutete! Ua tuku anei 'oe i te ha'ati'a i teia ia kave i te ikoa o to tuehine? Ko'e nui. No te aha? Ua 'oko ai te maha'i i te ha'ahitia i te ikoa ma te pe'au o toia kui o Tahiatemata. Ko'e nui. Aha no ia ia? E ua ha'atae te toa i te hia o te haka'iki. Ua 'ahi mai Poena'iki. E ua kave mai na 'enana i te vaka i 'ei'a te ha'amoea i te nino i tapa'a'ia me te haka'ite atu i te maha'i. Ua 'ite i toia kui i 'oto te vaka tupapaku. Pe'au Uhutete: Ua 'ite matou nei, a 'oe tenei vehine i hanau i te tama. E me kui tenei no 'oe, e na ia 'oe titahi hakatu. O ia ana'e tei 'ite. A 'oe he vehine ke. A 'oe i 'oaka i te tama i te hakahua atu. A 'oe toia kui i haka'ite ia ia i teia tau hana. Hakahua io He'uama. I te motu o Hivaoa i Puama'u, pupukina na motua no te tama. Makimaki te motua e he'e e umihi ia ia. I ei'a, ua 'ite tahi a Temata, ua tata te ava no te haka'ite atu i to ia hakatu toitoi. Va'o i te vahana me te pe'au. Kuhane he'e au nei. No to'u koho'a i te pohu'e io he henua, i ko'e ai au i he'e mei tahipito kuhane i Havaiki. Oia te tumu i 'oaka ai au ia 'oe io he one. E po to 'oe hano i ta taua tama, hakako atu ai ia 'oe i te haka manu. E no te kanahau o tenei haka, e 'oaka te tau 'enana i te topa i 'oto te maha'o nui. E, i hanai tahi a Temata me taia i pe'au. Hi'i moa na te vahana, to tahi atu te hinena'o i taia 'ona vehine. I te pao te hana tahi a Temata, u he'e atu, hi'i moa na i Nukuhiva. E me te vivini ko'e oia o te 'ite na paona tenei oia i taia 'ona vehine. Aue te ka'u o te avatai no te 'enana to'otahi e. Ha'atahi hi'i moa na i te 'i'i o te hoe me te 'i'i o te 'a no te tu'aki atu ia ia e tihe i te avatai o Hatihe. E, i te tihe'i atu o hi'i moa na i ei'a, hahati te 'au ti mea hakatu o te mo'u no te he'e atu i mua o te haka'iki. Haka'ite atu Hutete, te haka'iki o Taipi, te nino i 'oto te vaka tupapaku me te pe'au. Pe'au 'oe, e vehine na 'oe to'u tuehine i mate? Titahi. O 'oe te motua o te maha'i i humu'ia nei? Ha'ati atohu mai 'a 'oe. Haemo hi'i moa na i te hu'ike. E aha, ua 'ite koekoe i te hana a te vehine i hakako ia ia. Ua pe, i ha'apohe a Poena'iki. I ha'aputua mai te pupu puko'ehu no te kuomumu o te haka manu. E, ua pei te po'i i te tohua o Hikoku'a i Hatihe. Ua hiti 'eka te komu. I haka mai ai hi'i moa na me he mea tahi a Temata i hakako. Ua pi te ati o Taipi i te maha'o me te 'eka'eka i te kanahau te keva'i me te po'ea o hi'i moa na i 'oto taia haka manu. I pe'au ai te haka'iki. Kave mai i te o'a mea kai na tu'u tokete me te tama. Ua topa te po. Ua 'okoa te veva'o o te tau pahu me te po'i haka. E ua tihe i te ava te haka te'e haka o Pikivehine no te he'e atu mo to ia po'i. Ua 'oko'ia e te 'iki Keuhina te taki o te mokohe. I ei'a te ha'apohu'e'ia i te haka manu. Thank you.